Genelde marka göstermiyorum ama hiçbir bağımız yok. Sizler kaliteli, ayrıca fiyatı uygun yiyebilin diye gösteriyorum. Markasını buradan okursunuz. Genelde bizde güveç yapılan ama Yunan mutfağında çok daha değişik yapılan Garides Saganaki yapacağız. Onlar Garides diyor. Kuyruklu karides. Hemen şöyle bir kabın içine alalım. Kolay çözülmesi için üstüne oda sıcaklığında su. Zeytinyağı şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar. Bir sarımsak. Bu tarifi gerçekten not edin. Eğer bir iş yeriyseniz siz kesinlikle not edin. 5 yıldızlı bir restoranda nasıl olması gerektiğini birebir göstereceğim size. Tarifi sahibi yapıp yorumlarda yazabilirsiniz. Gerçekten lezzetli mi değil mi? Ya hafif ısınmaya başladığı anda. Bu arada yemekleri büyük ocakta yapıyorum ben. Eğer kendinize güvenmiyorsanız küçük ocakta çalışmaya devam edin. Bir su bardağı daha önceden hazırladığım kışlık domates yoksa domates rendeleyin. 15-20 saniye sonra domates rendesi veyahut da yaptığımız kışlık sostan bir su bardağı, bir domates kabuğu soyulmuş. Bu arada şöyle bir karıştıralım. Eğer domates sosu yapıyorsanız mutlaka sarımsak kullanmalısınız. İyi bir domates sosu yapmak istiyorsanız domates sosu kullandığınız halde mutlaka küçük parçalar halinde domates de kullanmalısınız. Sosunuza kıvam verir, çok fazla lezzetlendirir. Kabuksuz kullanırsanız çok daha lezzetli olur. İsteyen kabuklu da kullanabilir ama kabuklar dile, ağza, damağa gelir, lezzetini kaçırır. Bu arada Fenerbahçe maçı var. 2 kişilik yapıyoruz. Barbaros'ta ben olacağım. Yetişirse ona tattıracağım. Yetişemezse ben tadacağım. Barbaros bir müddettir gözükmüyordu farkındaysanız. Barbaros hayranları var. Korkmayın. Yeniden çiftleşme dönemine girmedi. Biraz grip olmuştu. İyileşiyor kardeşim. Kapağını kapatıyorum. 5 dakika 10 dakika arası kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. 10 dakikadır pişiyor. Beraber bakalım. Dikkat ederseniz tuz, karabiber atmadım. Unuttuğum için mi? Tabii ki değil. Domatesler ezilmeye başladığı anda demek ki piştiğini anlıyorum. Sırada beklemesi için bunu köşeye alıyoruz. Şöyle 1 yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı zeytinyağı. Karideslere bakalım temizlenmiş mi, temizlenmemiş mi? Şimdi beraber anlayacağız. Şöyle bakıyorum ve temizlenmediğini görüyorum. Hemen bir bıçak yardımıyla sırtına şöyle olabildiğince çizik. Ve gördüğünüz gibi kuyrukları duruyor. Kuyruklu yerli üretim karides. Büyüklüğünü görüyorsunuz değil mi? Hem de yerli üretim. İçinden hemen şu arkasındaki bağırsaklarını alıyorum. İşte bu. Tam ortasından çizik at. Aşağı kadar indir. İsterseniz elinizle de alabilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Kolayca çıkıyor. Çekerek al. İyice kuruladığımıza emin olduğumuz anda ocağın altının yani ısının en düşükte olduğunu emin olalım. Ve hemen tavaya bırakıyorum. Hemen tavaya bırakıyorum. Esasında bunu kuyruğuyla ve kafasıyla birlikte kızartıyorlar. Tabii içini temizliyor, et bölümü kalıyor. Öyle servis yapıyorlar. Bizim burada bulması zor. Kuyruğu olması benim için yeterli. Eğer bunu fazla kızartırsanız kayış gibi olur. 1 dakika bir tarafını, 1 dakika bir tarafını pişireceğim. Çünkü 15 dakikada fırında pişecek. Tam 1 dakika sonra çeviriyorum. Zaten bakın pembeleştiğini gördüğüm anda bu tarafının piştiğini anlıyorum zaten. Bir dakikada bu tarafını pişiriyorum. Her tarafını 1 dakika kızartıp toplamda 2 dakika kızarttıktan sonra hemen şöyle yana alıyorum. Bir tanesini ağzıma atmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama normalde bunu bu kadar fazla koymazlar bir porsiyona. 4 tane olur. Bilemediniz 5 tane olur. Ama evde yapmanın
faydalarını yaşıyoruz. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi oldu. Da Vinci. Michelangelo hazırlanın ayağa kalkmaya tarifin sonunda. Aynı tavada, o karidesin lezzetini almış tavada bir soğanın yarısı, sadece yarısını kullanacağız. Şu işimize yaramaz şu anda. Burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Bir sarımsağı domates sosunu kullanmıştık. Bir tane de buraya kullanıyoruz. Toplam 2 sarımsak. İnce ince. Yiyecekler pahalandıkça Türkiye'de kalitesizlik de ön plana çıktı. Anlaşılması mümkün değil. Yeşil biber kullanacağım. Şu içindeki alabildiğim parçaları alıyorum. Daha sonra ince ince. Biberler de oyna. Yunanistan'da rezene tohumu da ekliyorlar. İmkanı olan evinde bulunduran atabilir. 3-4 dakika sotelensin. 3-4 dakika sonra yaptığımız domates sosu hemen içine kullandığımız bardak. Bardağın sadece 3'te 1'i kadar su. Şöyle tavanın içine atacağım. Fazla domates parçacıkları da içine girsin. Bakın fazla su koyarsanız tarifi bozarsınız. En fazla 3'te 1'i kadar. Karıştır. Tuzuna geldi. Tuz miktarı size kalmış ama hiç tuz koymadık. Bunu göz önünde bulundurarak tuzu ekleyin. Karabiber. Ne kadar seviyorsanız o kadar. Ve artık baharatın lezzetini alması için tuzla karabiberin bir 5 dakika boyunca pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşte. Hemen fırın kabını alıyoruz artık. Normalde servis yaparken 4 tane konuluyor. Ben biraz daha büyük servis yapıyorum dikkat ederseniz. Varsa feta peyniri, yoksa evdeki en sert beyaz peynir. Çok az ama çok az kekik. Peynirin üstüne sadece biraz zeytinyağı, sadece peynirin üstüne. Pişmemiş hali bile nasıl gözüküyor? Şunu hemen bir fırına gönderelim. Sabırsızlanıyorum. 180 derece 15 dakika. Hiç zaman geçirmeden şunun bir tadına bakalım. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi. Da Vinci, Michelangelo, Picasso, ayağa kalkın. Büyüğünüz geldi. Bakın peyniri görüyor musunuz? Nasıl yumuşamış. Hemen şöyle eziyorsun. Karıştırıyorsun. Hop. Şöyle yakışır bir ekmek. Koparıyorsun. 3 parmak tekniği. Çocukluğumuzdan beri geliştirdiğimiz, yıllardan beri tariflerimizde kullandığımız 3 parmak tekniği. Atarsın, bu ekmeği böyle atmak ürünün üstüne yıllarımı aldı. Oh. Açın ağzınızı. Şunun şöyle bir tadına bakın ama çok sıcak. Dikkat edin. Çok sıcak. Karides olmasa bile. Bunu böyle yapın. Bu nasıl bu kadar lezzetli oldu diyeceksiniz. Sıra karidese gelince kuyruklu olması, kabuklu olmasının faydaları. Hemen sosa batırıyorsun. Şunun da şöyle bir tadına bakın. Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Açın ağzınızı. Öf. Öf. Bak abartıyorum diyenler sadece tadına bakın. Bir tane daha karidesin tadına bakalım madem öyle. Nasıl gözüküyor? Ne güzel koktu buralar ya. Nasıl kokuyor anne? Ay çok güzel kokuyor. Gel şunun bir tadına bak madem öyle güzel oldu. Başka zaman çağırsam gelmezsin, kokuyu alınca nasıl? Gel. Evet tadı da çok güzeldir inşallah. Bunları da mı yiyeceğiz? Şu sapı ne? Ay sapını yemiyorsun anne. Isırıyorsun. Çatalı gerek yok elimden aldım. Tamam al.
Çok güzel olmuş. Anne şu ekmeği alıyorsun. Şu ekmeği al. Heh. Ne yapacağım? Bak şu peynirli tarafı var ya. Şöyle bandır. Şurası. Ha, bandırabildik ama acı biraz, dikkat et. Olsun ben Bak severim. yediğin menemen filan hikaye bak. Bir tadına bak. Ha, abartıyorsam da söyle. Bu kadarcık mı yaptın? O bir tane bu kadarcık olur mu ya? Onun yarısını veriyorlar. Barbaros'ta yuvarlayacağız. Ben bunları yerim. Sen bunu bana ver de siz de yapın kendinize. İyi, tam karides var, bu senin olsun o zaman. Tamam benim olsun. O zaman bunu anneme gidiyor. Anne sen bunu al ama çok sıcak bu. Elini tutamazsın. Anne gerçekten nasıl olmuş? Çok güzel olmuş. Muhteşem bir şey değil mi? Evet evet. İzleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttum zannetmeyin. Instagram'da hesap paylaşma akımı başlattık. Instagram'a dikkat, hesaplara 18.000, 16.000, 9.000 böyle hesaplar var. Hepinize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.